Kote? Mo live la. E sa pe zwe Section 1 sezon 2. Oh. Parski so sak sezon 2 plis inn touy enn sezon 2. E sa get so sak. Ayo! Wi. Atann enn kou, dan bann 6 minit, afis le komanter. Kouma live la bon? Be, bon la. Ba, nou prese li de match. Ale la, nou live lor YouTube. Kote ou ale? Dormi. Ayo. Ba, sa li KO laba, sa li KO. Non, pa KO. Ah, wi, enn gran retar. Non, pa, non. Eh, lor ki mo mete Europe? Ah, Asie, met Asie, met Asie, met Asie. Wi, mo lor Asie la, mwa. Me mwa, mo la, met Asie, zot gagn bon. Ayo, manti, met Europe direk. Ok, Europe. Zwe mwa, zwe mwa, li. Non, non, manti, nou pa pe rant dan match la, nou. Gaming lor se mwa. Premie fwa dan lavi, Romain resi met so skin fer defi. Se mirak. Pa kone. Eh, Ezekiel, al lor YouTube, ekrir top 1, top 1. Ki mo ekrir, anfet? Ekrir top 1 today, to trouve. Os, os. Pel lanez. Ki to bann rol? Bizin. Eh, al lor YouTube, ekrir top 1 today, get mo live trankil. Eh, mo gars, mo gars, tcha, to pro dan nou. Eh, mo gars, te koz enn ta bann kokia sa dan so la. Ebe, atann, enn zafer. Zot pe koz ar Morgan la, swa li ki pe koz ar zot? Li pe koz ar li, koz ar nou. Ah, ok, dakor. Ar zot, dakor. E Marisa, mo kas. Mwa, demin, to senior fom mwa. Dakor. Wi, twa. Eh, me Morgan, mi, mwa, sa ve dir. Ki Miguel, Gaston de, oh. Eh, mo Gaston te Wakanda la soz. Wakanda. Wi. Eh, to gagn pli for ki mi dan lekol? Ta, komie fwa to dir la? Mo fer ta kone lefwa to dir. Eh, mo koz ar twa, mo koz ar Morgan la, Demi. Mo pa pe kone, mo pa mem kone aksan to koze, Morgan, git mwa. Ah, so pro Morgan, met so pa plezir, ale. Morgan, to pa touy tou dimoun laba, to enn Parski to enn pro, twa, to met pa plezir. Wi. Wi. E personn pa gagn mo la. Choqué, déçu.